L'aube se levait à peine sur le village Massi quand les tambours de la colère résonnèrent à travers la savane. Nala et Caillot couraient, haletants, leurs pieds frappant la terre rouge encore humide de rosée. Derrière eux, les cris des guerriers du chef Mabo déchiraient le matin. L'amour qu'ils partageaient était devenu un crime, une flamme que le vent de la haine voulait éteindre. Syrah, rongée par le remords, observait la scène depuis la colline, les larmes brouillant sa vue. Elle ne voulait pas que cela aille aussi loin, mais le chef Mabo, fou de rage, ordonnait qu'on ramène le couple vivant ou mort. Sur le chemin, Nala trébucha, son pagne accroché à une racine, et Caillot, sans hésiter, la releva, la portant presque dans ses bras vers la rivière. Là, au bord de l'eau, ils aperçurent une pirogue abandonnée, usée mais solide. Les guerriers se rapprochaient, les tambours s'intensifiaient, et le vent semblait souffler contre eux. Syrah, déchirée, descendit la colline en criant aux chasseurs d'arrêter, mais sa voix se perdit dans la fureur du moment. Caillot aida Nala à monter dans la pirogue, et d'un dernier regard vers leur village, ils poussèrent l'embarcation dans le courant. Les flèches sifflèrent dans l'air, certaines frôlant leur visage, mais le fleuve les emporta, loin du tumulte. Le soleil se leva enfin, illuminant leurs visages fatigués, unis dans la douleur et l'espoir. Sur la rive, Syrah tomba à genoux, regrettant sa trahison, tandis que le chef Mabo, impassible, observait la pirogue disparaître dans la brume. Ce jour-là, les cœurs brûlés s'éloignèrent vers l'inconnu, laissant derrière eux une légende que les anciens du village Massi raconteraient encore, des années plus tard, l'histoire d'un amour plus fort que la peur, plus fort que la honte, plus fort que le pouvoir.